Aṅguttaranikāya Catukkanipāta ပါဠိ ပတ္တကာမဝဂ္ဂ အမှတ်စဉ် 2 အာရဏယသုတ္တကို ပါဠိတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapatiyena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Cattārimāni gahapati dukkhāni atikkhamanīyāni, gihinā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāya. Katamāni cattāri? Atthi dukkhaṃ, bhogadukkhaṃ, aññoññadukkhaṃ, anavajjadukkham. Katamañca gahapati atthi dukkhaṃ? Idha gahapati kulaputtassa bhogā honti, uṭṭhānavīriyādhigatā, bāhābalaparicitā, cetavīkkhitā, dhammikā, dhammaratā, so bhogā me atthi. Uṭṭhānavīriyādhigatā, bāhābalaparicitā, cetavīkkhitā, dhammikā, dhammaratāti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati atthi dukkhaṃ. Katamañca gahapati bhogadukkhaṃ? Idha gahapati kulaputto uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhābalaparicitehi cetavīkkhitehi dhammikehi dhammaratehi paribhuñjati, puññāni ca karoti. So uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhābalaparicitehi cetavīkkhitehi dhammikehi dhammaratehi paribhuñjāmi, puññāni ca karomīti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati bhogadukkhaṃ. Katamañca gahapati aññoññadukkhaṃ? Idha gahapati kulaputto na katthaci kiñci dhāreti abbaṃ vā bahuṃ vā. So na katthaci kiñci dhāremi abbaṃ vā bahuṃ vāti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati aññoññadukkhaṃ. Katamañca gahapati anavajjadukkham? Idha gahapati ariyasāvako anavajjena kāyakammena samannāgato hoti, anavajjena vacīkammena samannāgato hoti, anavajjena manokammena samannāgato hoti. So anavajjenamhi kāyakammena samannāgato, anavajjena vacīkammena samannāgato, anavajjena manokammena samannāgatoti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati anavajjadukkham. Imāni kho gahapati cattāri dukkhāni adhigamanīyāni: kihinā kāmabhoginā kālena kālantamayena tamayaṃ upādāyāti. Āṇāṇya dukkhaṃ ñatvāna atho atthi dukkhaṃ paraṃ, bhuñjaṃ bhogadukkhamejjho tato paññā vipassati, vipassamāno jānāti: ubho bhāge tume tato anavajjadukkhasetaṃ. Kallaṃ nakkati tolateti dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.